g'awˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ nawˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve peˬ pa g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawꞈ laˇ htawˇ laˇ kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ toˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ kuˬ ve ceˇ le. Shaˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ kuˬ leh, ngaˬ ve na nyi hkawˇ haꞈ hk'awꞈ laˇ le, nawˬ bon kanˉ te chehˇ ve leh k'oˆ leh na piˇ ve, awˬ nyi awˬ haˉ tiꞈ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaˇ, jawˇmawˇ ve na ve awˬ hk'e leh, shaˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ na ve chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le, hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le, hk'e na piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji hk'awꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve le k'oˆ leh, shaˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ na piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ nyi awˬ haˉ tiꞈ ve aꞈ gaˬ leh, shaˍ laꞈ lonˉ ve aꞈ hk'awꞈ piˇ kuiˬ ca dawˇ maˇ tawˆ leh, hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ tuˬ dawˇ nyi maˇ pawˍ, dawˇ nyi maˇ g'a le, maˇ hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ cawˇ, k'oˆ cawˇ maˇ k'oˆ cawˇ, maˇ heˆ heˆ ca k'oˆ e k'o suh la ve kawˆ leh, hk'e te leh yawˇ geh g'aꞈ toˇ chehˇ ve taˇ hpoˆ chi paˍ awˬ taꞈ pehˆ hpehˇ peuˬ piˇ ve ceˇ le. Hk'e te awˬ taꞈ pehˆ oˇ kaꞈ maˇ shi maˇ hkuiˉ jawˇmawˇ paˇ awˬ geh leh k'ai ve ne. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, nawˬ kuˬ laˇ ve hk'e la ve k'oˆ leh jawˇmawˇ na ve ceˇ, ngaˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma ma hpfuhˇ ve le k'oˆ leh, shaˍ laꞈ lonˉ dawˇ ve awˬ taꞈ pehˆ oˇ ve na, awˬ taꞈ pehˆ oˇ ve hk'a yaꞈ yaꞈ te hk'awꞈ piˇ ceˇ, nawˬ hk'e 20 k'awˇ htehꞈ ceh hpfuhˇ ve k'oˆ piˇ ceˇ le jawˇmawˇ aꞈ. Po htoˇ chaw hkawˇ heˆ hk'a ma te, ngaˬ awˬ hk'e leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve hk'e 20 k'awˇ htehꞈ ceh hpfuhˇ ve k'oˆ ve chi ma te chi hk'e k'oˆ gaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaˇ hk'a gaˬ neˉ 30 htehꞈ hawˇ ve awˬ nawˬ jawˇmawˇ ceh ve 20 k'awˇ htehꞈ ceh hpfuhˇ ve k'o, awˬ taꞈ pehˆ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji hk'awꞈ le. Miˬguiˬ chi awˬ k'aw ji shiˍ gaˇ k'o nawˬ hawˉ yehˬ chi dawˆ baˬ nyi chi teˇ hk'aˇ chehˇ ve chi teˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ le. Awˬ taꞈ pehˆ ve jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ ve hawˉ yehˬ dawˆ paˆ maˇ le awˬ hpfuhˇ chi ma ma te pa taw, hk'e te leh mvuhˇ awˬ taꞈ pehˆ ve hk'awꞈ piˇ g'a ve k'o, jawˇmawˇ lonˉ na ve tawˇ hkawˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ maˇ hk'aˆ ve chaw nawˬ kanˉ te ve aꞈ tehˆ ve k'o, nawˬ leh kanˉ te piˇ, kanˉ te puiˉ kanˉ te cheuˬ law k'o, ha pa hpfuhˇ ca g'aˇ hteꞈ taˆ ve mehˍ le. Nawˬ leh kanˉ te puiˉ kanˉ te cheuˬ kanˉ te g'a law k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ ca g'aˇ hteꞈ taˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ chaw chi ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve a, laꞈ ngaˬ geh kanˉ te laˇ le, chi ma oˇ ma laꞈ nawˬ geh kanˉ te laˇ, chi ma oˇ ma, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ maˇ hkuiˉ maˇ hk'aˇ maˇ hkui ve chi awˬ hk'e leh teˇ nyi ve hk'aˇ leh 3 ha 4 ha k'oˆ ve kaꞈ teˇ ha kaꞈ shu maˇ piˇ laˇ la ve k'o, chi pa taw leh chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ kaꞈ lo tehˆ ve le k'oˆ law k'o, kanˉ tehˆ ve, kanˉ te ve tehˆ ve le. Chi pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ huiˍ gaˇ huiˍ ve chaw kaꞈ lo laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ meh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma ma hk'aˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ meh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw hk'aˆ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ tehˆ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ca g'aꞈ nyi law k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw Yeˍraˍmiˆ htaꞈ nyi nyi. Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve chi awˬ bon hkawˇ maˍ paˍ, maˍ paˍ le prophet hk'aˬ hk'e le ve awˬ meh g'a ve le k'oˆ k'o, mehˆ g'uiˬ shu mehˆ g'uiˬ tawˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ, prophet G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ paˍ tehꞈ oˇ hk'e awˬ meh g'a ve le. เจ้าน้ำตา mehˆ g'uiˬ awˬ shehˍ hpaˇ laˇ oˇ hk'e le ve awˬ meh g'a k'o, Yeˍraˍmiˆ chi maˇ te leh chi hk'e g'a ve le. Yeˍraˍmiˆ chi yawˇ bon maˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve meh, chi hk'e maˇ heˆ meh, nawˬ hui chi hk'e taˇ te meh k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a naˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ shu hawˬ toˇ a ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon dawˇ haˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve htaꞈ yawˇ hkiˉ ve, yawˇ maˍ piˇ ve k'o hk'e le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na ve pa taw leh mehˆ g'uiˬ shu te hawˬ toˇ a ve. Chi hk'e taw taw hpehꞈ awˬ kaꞈ, oˇ Yeˍraˍmiˆ chi awˬ hk'e leh kanˉ te ve kanˉ hk'a maˇ taˆ, bon hkawˇ maˍ kaꞈ teꞈ shiˉ shu maˇ hpehꞈ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyi k'awꞈ hawˬ toˇ a ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍraˍmiˆ htaꞈ chi hk'e te taˍ pehˇ piˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ, teˇ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo teh ve le ngaˬ hui kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ shuˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e te teh ve. Hk'e k'o ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jaˍ meuˇ aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh le le kaꞈ G'uiˬsha yawˇ g'aw nyi taˍ ve k'o, chi teˇ hkui a shaꞈ kaꞈ maˇ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ yaˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, oˉ k'oˍ mvuh piˍ ve le. Nyiˇ ehˍ k'ai la ve naˍ k'aˍ pui nyiˇ ehˍ naˍ yehˬ nyiˇ ehˍ oˉ k'oˍ nyiˇ ehˍ k'ai la ve a k'o, oˉ k'oˍ mvuh piˍ ve. Hk'e k'o hk'e leh, oˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ piˍ ve le, oˉ k'oˍ mvuh piˍ law k'o dawˇ haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh piˍ leh dawˇ haˍ leh k'oˆ leh teˇ nyi awˬ maˇ caˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ le, oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh piˍ leh teˇ nyi awˬ maˇ caˇ caˇ teˇ mvuh juˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ. Hto dawˇ haˍ jaˇ, oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh piˍ leh k'oˆ leh chi hk'e maˇ cawˬ taˇ. Teˇ mvuh piˍ nyiˇ mvuh piˍ g'a yaꞈ piˇ, teˇ mvuh piˍ nyiˇ mvuh piˍ maˇ heˆ, teˇ dawˇ dawˇ piˍ tawˆ e kaꞈ hk'e ceh ve yoˬ. Hkiˉ hkiˉ a paˆ leh yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te maˇ laˬ ve awˬ piˍ k'o hk'e ceh k'ai ve. Hk'e k'o hk'e leh k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chaw oˉ k'oˍ mvuh a chi hk'e ceh caˍ a yiˇ maˇ te le. Piˍ laˇ k'o k'awꞈ te maˇ laˬ ve le. Ca tcuhˆ baˬ ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aw piˍ laˇ ve leh k'oˆ leh, oˇ hk'e te te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ mvuh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve G'uiˬsha g'aw nyi peuˬ a k'o, aˬ htoꞈ ma ca te g'aw nyi la ve le oˉ k'oˍ mvuh. Teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ mvuh piˍ kaꞈ lo G'uiˬsha lehˬ shiˍ jaˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ mvuh piˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ca g'aw la ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ gaˇ ve, nawˬ ve oˉ k'oˍ mvuh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ a yiˇ maˇ te dawˇ leh nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ dawˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e leh g'aw nyi peuˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn a yiˇ maˇ te i jaˇ ve awˬ lawn tehꞈ nawˬ shawˍ baˬ kaꞈ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Nawˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh tehꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma meh a shu le k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma meh a shu le, hk'aw la ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve, chi ve htaꞈ na g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma meh a shu le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chi G'uiˬsha hpanˍ ve le. Yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve, hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ tuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shuˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha te hpanˍ leh htaˇ maˇ daꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o ca te hpanˍ peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ uiˍ ve maˇ cawˬ, chi taw taw ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma te hpanˍ laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi chi ve htaꞈ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo mawˬ la ve. G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi taw taw ve yawˇ ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve te hpanˍ laˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma chehˇ tcuh laˇ ve chaw, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ pon hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ to ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve G'uiˬsha hpanˍ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve. Hk'e law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ chi G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi hk'e te hpanˍ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ loˆ a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la gaˇ leh paw la ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ gaˇ leh chehˇ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve cawˬ la tawˆ la chehˇ la ve paw la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve law tehꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo shiˍ la ve. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca te maˇ g'a, G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ k'o, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw taw hk'aˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh chaw yaˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a suh tuˬ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to chi co ha chi awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ peu laˇ leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la tuˬ ve maˇ te taˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ ngaˬ hui g'a suh kuiˬ, ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve awˬ ti awˬ htaiꞈ chi awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ peu laˇ leh G'uiˬsha chi yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw taw hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ peuˬ hpfuhˆ na nyi laˇ gaˇ le dawˇ nyi mehˍ laˇ. Nawˬ yaˇ naˬ laˇ ve, nawˬ yaˇ naˬ ve, nawˬ hkawˇ na puiˉ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na puiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ yaˇ naˬ ve, nawˬ yaˇ chi shawˉ awˬ k'o suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ maˇ nawˬ yaˇ maˇ suh tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ suh laˇ k'oˆ laˇ law k'o, a shu teˇ g'aˇ te leh awˬ pa e, ngaˬ suh yaꞈ piˇ, ngaˬ yaˇ chi a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai k'o k'oˆ te g'a laˇ, te g'a laˇ, te g'a laˇ, te g'a hehˉ laˇ. Yaˇ hk'e yaꞈ piˇ suh g'a le, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la g'a ve a. Ngaˬ huiˉ ma awˬ suh k'o hk'e leh hkiˉ a nyi le k'oˆ a nyi le chaw a suh gaˇ k'oˆ leh a, maˇ haꞈ yuˬ g'a taˍ k'oˆ ma. Nawˬ yaˇ awˬ pon ceh kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o leuˆ hpehꞈ law hk'e k'o nawˬ maˇ ca suh taˍ k'o, nawˬ maˇ ca suh taˍ taˍ. Shaˍ leuˉ leh awˬ hk'e leh a, nawˬ hkawˇ maˇ na ve tawˇ yaw haˍ ve hk'aw hk'aw kaꞈ tawˆ chehˇ le. Awˬ pa awˬ yaˇ paˍ dawˆ pehˍ ve k'o, awˬ yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh a, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ g'awˆ caˇ ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh yehˬ k'aw k'a hk'aw yaꞈ ve chehˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ lawn peh ve, oˇ hk'e te hpehꞈ pa taw awˬ pa chi hpehꞈ bawˬ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve k'o, oˇ kaˬ lo hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ ponˬ g'a tuˬ le, yaˇ kaꞈ dawˆ pehˍ ve. Awˬ ta suh k'oˆ ve maˇ heˆ, yaˇ awˬ ta suh k'oˆ ve maˇ heˆ le, yaˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve awˬ lawn k'o hpehꞈ haˍ leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ nawˬ yaˇ naˬ leh suh suh te chehˇ ve chi a, nawˬ yaˇ awˬ ta nawˬ suh law k'o nawˬ yaˇ chi maˇ suh k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ law nawˬ te g'a hehˉ laˇ. Te maˇ g'a, haˍ mehˍ le. Te g'a taˇ k'oˆ mehˍ. Dawˇ nyi k'o te g'a ve ne chi hk'e ve taˇ k'oˆ, awˬ tehˬ tehˬ te g'a htaˇ kaꞈ k'o maˇ g'a le chaw yaˇ chi a. Maˇ heˆ dawˇ law k'o te a nyi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ shawˍ maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o k'oˆ leh a, ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ chaw bawˬ keu le, teꞈ chiˉ maˇ te gaˇ ve, bawˬ ve, G'uiˬsha ve a loꞈ maˇ te gaˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ e k'oˆ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ k'o hk'a shuˍ hpehꞈ ve chi a pa taw leh a, nuˇ kaꞈ gaˬ e k'o hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh a, oˇ hk'e ceh k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. Maˇ heˆ, laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ leh teˇ pawˆ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Oˇ ve taˍ nuꞈ ve kaˇ zuhˆ a te laˇ, viˉ vawˬ viˉ vawˬ te laˇ leh a, htaˇ shiˍ yaˇ miˇ na yawˇ choˬ kaˬ lo juˇ loꞈ la leh, Awˬ, nawˬ hui choˬ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ law le. Oˇ chi ma ma G'uiˬsha haꞈ leh te chehˇ law vaˬ k'oˆ leh mawˇ juˇ loꞈ la leh, cuˬ paˇ awˬ laꞈ mehˍ paˇ ve teˇ moˍ a, teˇ g'aˇ ve a ngaˇ hinˉ piˇ a, oˇ paˇ ve awˬ hk'e leh maˇ piˇ teˇ baꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ choˬ paˇ ve ceh piˇ a k'oˆ law k'o, nawˬ hui choˬ paˇ chehˇ a paˍ nyi hk'aˇ suh leh a suh ne le. Hk'e choˬ paˇ ngaˇ hinˉ piˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ ciˇ awˬ piˇ laˇ cawˇ le hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, nyi hk'aˇ maˇ suh mehˍ. A htoꞈ ma te na yuˇ chaꞈ na yuˇ chi a ma te piˇ-oˬ hk'a shuˍ piˇ mehˍ. A ma te teˇ paˇ ceh tiˉ piˇ leh k'o, shu ve hpu piˇ ve ceh kaꞈ nawˬ ve hpu yuˬ leh piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ nawˬ a maˇ k'awꞈ peꞈ laˇ k'o nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o yaꞈ piˇ k'oˆ leh a, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te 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 leh hk'e te a shaꞈ teꞈ ve a maˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ leh, oˇ htaˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o hk'e leh a, shawˍ baˬ jaˇ ve, taˍ pehˆ jaˇ ve te ve teˇ g'aˇ poˬ htoˇ shiˍ uˉ tcuhˍ hk'awˆ laˇ-oˬ yaˇ awˬ g'euˆ baˬ awˬ g'euˆ pfuhˍ le. Nawˬ k'o shu teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ k'ai peuˬ leh nawˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, awˬ meh kaꞈ maˇ kuˬ laˇ mawˬ le. Shu hk'aˇ suh k'awꞈ g'a g'a loꞈ e a, shu a k'awꞈ maˇ shuˍ le, awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ, k'uˉ tsuhˇ chaꞈ chiˇ ve g'a te k'ai puiˉ law k'o nyi ma sha laˇ hk'e tiˉ k'ai k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve gaˬ e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh k'uˉ tsuhˇ chaꞈ chiˇ ve hk'e g'a te toˇ g'a yaꞈ piˇ k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ laˇ te maˇ g'a. Chi a pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi k'o gaˇ ve cawˇ caˇ k'o chehˇ ve, ngaˬ hui a G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ ceh taw taw hk'aˆ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui a awˬ ta piˇ laˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve le. Ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha chi taw taw ngaˬ hui ve co ha yawˇ ve Yaˇ hpu ve a shaꞈ pa hk'awꞈ a ve, pa yuˬ a ve, chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le, hk'aˬ hk'e tawˆ la ve le ceh na g'a ve maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ na g'a laˇ shaˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Shu htaꞈ maˇ tehˆ, shu htaꞈ maˇ tehˆ. Aˉ hpehꞈ jaw laˇ nawˬ hui TV htaꞈ ca mui nyi a k'o le, yaˇ miˇ ma k'o htoˇ a, awˬ ha te shehˍ ma na eꞈ coˇ ve ma k'o shehˍ ma daꞈ jaˇ le. Htoˇ ngaˬ hui kaꞈ coˇ hk'e le te daꞈ a nyi gaˇ caˇ. Ngaˬ hui k'o coˇ hk'e le maˇ daꞈ laˇ leh k'oˆ leh hk'e a dawˇ jaw laˇ. A lo awˬ ha te gaˇ jaˇ, coˇ hk'e le awˬ shehˍ ma daꞈ k'o leh htoˇ le a dawˇ jaw laˇ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'e a dawˇ jaw laˇ. A lo ngaˬ hui lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpaˇ eꞈ hk'e le te daꞈ k'oˆ leh htoˇ a, hk'e k'ai le, oˇ hk'e k'ai le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve htaꞈ tehˆ chehˇ mehˍ le coˇ shu a. Oˇ hk'e te tehˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh mehˆ g'uˇ k'awꞈ nyi k'o chi ehˍ k'ai k'o ha hpaw ngaw ngaw leh a shu lehˉ mehˍ ve coˇ mehˆ g'uˇ hk'aw chehˇ ve le. Nyi ma awˬ to kaꞈ nyi ma nyi hk'aˇ maˇ suh ve, shu htaꞈ tehˆ ve le, shu htaꞈ tehˆ chehˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o shu k'o hpu cawˬ ve le. Po htoˇ maˇ caˇ gaˇ kaꞈ chi caˇ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ kaꞈ chi ve, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ k'oˆ kaꞈ, nyi haˉ k'o maˇ g'a caˇ la yoˬ. Yawˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai le po htoˇ g'awˆ baˬ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, oˇ hk'e le ve a nyi leh nyi ma luˬ ve, ngaˬ hui k'o shu hk'e le g'a cawˬ puiˉ le, g'a caˇ puiˉ le, shu la a shuˍ k'oˆ k'o nyi ma luˬ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e ve a nyi le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ le. Haˆ kaꞈ haˆ jaˇ shu g'uˇ suhˍ liꞈ hkawˇ k'a ve. Nawˬ hui maˇ k'o, k'a tuˬ ve kaꞈ cawehˉ te dawˇ haˍ maˇ heˆ leh k'a k'o shu deˇ la ngaw k'ai ve awˬ hkawˇ e maˇ daꞈ dawˇ k'o nyi ma luˬ. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ pa ngaˬ e meh paw la leh kaꞈ ngaˬ shu hk'e le awˬ hkawˇ daꞈ e maˇ ca te paw la laˇ ve le. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ daꞈ e ca te paw la laˇ ve. Shu g'uˇ suhˍ ca tawˆ e tuˬ kaꞈ maˇ haˆ le, shu k'o tawˆ e puiˉ jaˇ, maˇ tcuh kaꞈ puiˉ hpiˇ le tehˆ le k'ai k'o, ngaˬ hui maˇ k'o, tcuh la ve kaꞈ kawˆ le, awˬ meh hteꞈ la ve kaꞈ kawˆ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shu a chiˇ nyi maˇ hpehꞈ, bon lawˬ kuiˬ hpawnˬ daꞈ kuiˬ kaꞈ le shu k'oˆ la ve a hkiˉ ve, nyi ma hk'e cawˬ chi pa taw ngaˬ hui k'o a ma te shu a maˇ shuˍ le, a ma te ngaˬ hui meh hk'e naˉ naˉ k'ai ve le k'oˆ leh, nyi ma e a shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ na g'a ve chaw chi shu aꞈ maˇ tehꞈ ce. Maˇ shuˍ daꞈ chaw yaˇ chi awˬ teˇ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o yehˬ shiˆ puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh caˇ tuˬ te puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh chiˇ taw puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh tawˇ yaw puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o tawˇ maˇ yaw kanˉ te puiˉ ve le. Maˇ oˬ ve nawˬ ca nyi nyi le. Yaw paˍ chi awˬ hk'e leh tcuhˉ caꞈ maˇ te k'o te paw paw le. Ca yaw kuiˬ to teˇ te ve, kanˉ te paˍ k'o dawˆ gaˇ ve la ve le, te k'o te la mehˆ chi tawˇ peh k'oˆ k'o hk'e k'ai la ve. Maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi a pa taw leh, yawˇ tawˇ yaw puiˉ kaꞈ nawˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, nawˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ yawˇ nawˬ aꞈ maˇ shuˍ, nawˬ yawˇ aꞈ maˇ shuˍ, nawˬ yawˇ aꞈ taˇ tehˆ leh yawˇ nawˬ aꞈ taˇ ca yuˬ tehˆ la. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ maˇ na g'a law k'o, chaw yaˇ tehˆ a laˇ k'o, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ tehˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma luˬ leh nyi ma i ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o chi hk'e le ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui hk'e awˬ tawˇ ca yaw kaꞈ shu mehˆ g'uˇ suhˍ shu a yiˉ te ve maˇ heˆ, shu ca na gaˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui hpu kaꞈ cawˬ maˇ heˆ leh cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ leh chi a pa taw maˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e kaꞈ shu te piˇ ve k'o leh nyi ma i leh awˬ oˇ ceh ceh k'awꞈ ca boˆ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon hkanˍ suh a ve, G'uiˬsha nawˬ aꞈ hpanˍ leh dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve kanˉ, yawˇ ve awˬ moˍ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te tuˬ ve nawˬ haꞈ dawˇ law leh nawˬ leuˆ a ve kaꞈ, nawˬ chi awˬ k'awꞈ hpaw toˇ leh nyi ma luˬ leh shu aꞈ ca tehˆ leh oˇ hk'e ca te shawˍ teh chehˇ law k'o hk'e leh, nawˬ awˬ to aꞈ nawˬ na maˇ g'a chehˇ sheˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ htehꞈ awˬ hk'ehꞈ haꞈ G'uiˬsha nawˬ aꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Chi a pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, nawˬ haꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, nawˬ haꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ na g'a tuˬ loˍ ve, shu aꞈ taˇ ca tehˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve haꞈ shiˍ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ na g'a tuˬ ve chi hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to shu aꞈ taˇ ca yuˬ tehˆ tuˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e te tehˆ a k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ k'o hkawehˉ a laˇ ve le. Hkawehˉ a laˇ ve, shu neˬ maˇ maˇ te yaꞈ yaꞈ e kaꞈ yaꞈ kuiˬ chi hiˉ ve nawˬ nyi a ve le. Yaꞈ kuiˬ chi hiˉ ve g'a laˇ k'o leh, hk'aˬ naˉ naˍ k'ai mehˍ le, g'aˇ hteꞈ k'ehˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'oˍ ve, awˬ lawn k'o hkawehˉ ve, ngaˬ hui maˇ shu hk'e le maˇ hpehꞈ ve pa taw, shu hk'e hpehꞈ ve pa taw, shu kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw leh hk'e le, peuˇ g'aˇ hteꞈ a yiˇ te leh g'aꞈ yuˬ leh chi hk'e hpehꞈ, chi hk'e hpehꞈ tuˬ te ve. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to yuˬ leh shu aꞈ tehˆ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o nyi ma i leh G'uiˬsha dawˇ law leh hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ leh te tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a, nyi ma i ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui maˇ awˬ hk'e leh, aˉ htaw hpehꞈ tcuh laˇ k'o hk'e leh, heh hpawˇ suhˆ tawˆ ve le, suhˆ chaw ve aꞈ maˇ te ve hpehꞈ. Ciˇ k'oˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ aˉ htaw chi awˬ hk'e leh ciˇ k'oˆ aꞈ nyi leh, aˬ htoꞈ ma te aˉ htaw ve shu dawˆ paˍ chi meh aꞈ maˇ te, ngaˬ k'o aˉ htaw ca te dawˆ la leh ciˇ k'oˆ hk'e leh miˬ chaˇ hpehˇ k'o teˇ ba teˇ ba lonˉ tawˆ e ve te cawˇ. Ngaˬ k'o aꞈ maˇ te miˬ chaˇ kaꞈ maˇ g'a juˆ keu le, miˬ chaˇ juˆ keu la ve hk'aˬ hkiˉ hkiˉ suhˆ cehˬ suhˆ cehˬ ca tawˆ kuiˉ geu la ve, a lo ciˇ k'oˆ hk'e leh hpehꞈ gaˇ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve chi cawˇ laˇ. Ciˇ k'oˆ kaꞈ a lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬ chaˇ teˇ k'aˍ keu laˇ k'o ma leh suhˆ cehˬ teˇ g'uiˬ ciˉ ca tawˆ a laˇ cawˇ, vaˇ teˇ g'uiˬ ca tawˆ a laˇ cawˇ, vaˇ ni teˇ g'uiˬ ciˉ ca te a laˇ cawˇ k'oˆ leh, ciˇ k'oˆ chi kaꞈ aˉ htaw aꞈ hkawehˉ leh oˇ hk'e k'oˆ law k'o cawˇ laˇ. Maˇ cawˇ. Ciˇ k'oˆ a miˬ chaˇ k'awˇ tuˬ te ve le, miˬ chaˇ htawˆ tuˬ te ve pa taw leh, miˬ chaˇ g'a htawˆ ve k'o, aˉ htaw suhˆ cehˬ tawˆ tuˬ, heh hpawˇ tuˬ te ve pa taw heh g'a hpawˇ ve. Ciˇ k'oˆ chi nyi ma maˇ sha, nyi hk'aˇ maˇ suh, yawˇ aˉ htaw hk'e leh heh maˇ g'a hpawˇ leh, aˉ htaw chi awˬ hk'e leh nyi ma maˇ sha, ciˇ k'oˆ hk'e leh miˬ chaˇ maˇ g'a k'awˇ keu leh k'oˆ law k'o hk'e leh, nyi ma sha kuiˬ ha lehˬ kuiˬ hk'aˬ kaˬ lo tawˆ la tuˬ le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ hpanˍ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ nawˬ hui ca te hpanˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi aˉ hk'e te maˇ dawˇ maˇ hk'e hpehꞈ sheˍ law ngaˬ yaˇ chi te chi hk'e maˇ k'oˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi shiˍ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ chi hk'e te hpanˍ tawˆ la laˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi pa taw leh oˇ ve ngaˬ hui na g'a leh oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui shu aꞈ tehˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui shu aꞈ tehˆ leh shu aꞈ nyi leh nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui shu aꞈ nyi leh awˬ hk'e leh shu hk'e le maˇ hpehꞈ dawˇ leh nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ ve na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ ve na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha nawˬ aˉ htaw hpehꞈ tcuh laˇ law k'o, aˉ htaw nawˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ. Aˉ htawˇ nawˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ. Chi k'oˆ hpehꞈ tcuh laˇ nawˬ chi k'oˆ hk'a hpehꞈ. Aˉ htawˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve nawˬ chi k'oˆ hk'e le maˇ hpehꞈ leh k'oˆ leh, nyi ma luˬ leh, oˇ kanˉ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh, chi hk'e te tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh, daꞈ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh, awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ hkawˇ piˇ laˇ ve hkawˇ yehˬ te tuˬ ve liꞈ hkawˇ k'a tuˬ ve nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh, hpu ca shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a puiˉ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ taˇ tuˬ nawˬ htaꞈ hpanˍ laˇ ve, nawˬ chi ve htaꞈ na g'a awˬ lawn k'o, chi ve awˬ hk'aw nawˬ hk'a dehꞈ te law k'o, nawˬ hpu taˇ taˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ, liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ leh hpu taˇ taˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ shu liꞈ hkawˇ k'a puiˉ paˍ nawˬ taˇ hkawehˉ k'oˆ ve, taˇ tehꞈ k'oˆ ve cawˇ ve tehꞈ a leh, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ law nyi ma luˬ jaˇ teˇ pawˆ ve maˇ te taˇ dawˬ k'o chi ve, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ na g'a leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpfuhˇ teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ ve htaꞈ nawˬ nyi mawˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e maˇ heˆ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le, nyi ma luˬ ve le. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ te gaˇ. Tawˇ yaw kaꞈ shu maˇ na laˇ puiˉ leh, ca k'oˆ kaꞈ shu a yeˇ maˇ te leh k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh tawˇ yaw kaꞈ shu maˇ na laˇ puiˉ leh, ca k'oˆ kaꞈ shu a yeˇ maˇ te k'o, chi ngaˬ hui awˬ to htaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shu maˇ na g'a laˇ ve, oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, aˉ poꞈ chaꞈ chiˇ ve leh mehˆ g'uˬ pehˬ teˇ mui a law k'o, a shu teˇ g'aˇ taˍ uiˍ leh jawˇmawˇ ve a. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e hpehꞈ ve. Ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ taˍ uiˍ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma ca k'awꞈ chehˇ, ca k'awꞈ tiˇ keu, ca k'awꞈ te chehˇ leh, ngaˬ huiˉ ma ve hkawˇ a shu maˇ na laˇ ve a cawˇ ve oˇ ve a le. Oˇ ve loꞈ meh hk'aw ca leh, hk'aw hk'oˆ chaw hpehꞈ leh, baˆ maˇ cawˬ leh, taˍ noꞈ ca taˆ nyi la leh, oˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a leh, chaw htaiˇ chaw maˇ heˆ law k'o yuˬ leh oˇ yaꞈ e chehˇ ve teˇ g'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ chaw nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh la pa shoˍ naˇ naˇ k'oˆ leh, oˇ nawˬ kaꞈ yaꞈ laˇ, nawˬ kaꞈ tawˇ yaw maˇ peꞈ law, nawˬ kaꞈ hk'oˆ dawˇ e law k'oˆ leh, oˇ yuˬ teh k'oˆ hk'e le le. G'uiˬsha ngaˬ hui a chi hk'e te tcuh laˇ ve ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a G'uiˬsha chi hk'e te chiˇ teh laˇ ve ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh oˇ maˇ keunˍ maˇ taiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve le. Nyi ma maˇ sha ve, beuꞈ ve, nyi ma i ve, venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw tiˉ ngaˬ hui ca k'awꞈ chehˇ a sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yaw ve tawˇ hkawˇ a shu a yeˇ maˇ te laˇ cawˇ ve. Oˇ hpaˇ k'oˆ te ve teˇ g'aˇ k'oˆ hk'e le shoˍ naˇ naˇ yoˬ le k'o, a maˇ te nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh kuiˬ nawˬ maˇ te law. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ kuiˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teh laˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a nawˬ a yeˇ maˇ te leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ cawehˬ ve hk'e le nawˬ te law k'o hk'e le pehˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ te pehˆ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to shu htaꞈ taˇ tehꞈ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to shu htaꞈ taˇ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shawˍ leh teh a laˇ-oˬ ve pa taw leh, shu htaꞈ taˇ tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, tawˆ e leh mvuhˇ leh miˬ leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'o, chi ve chi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ maˇ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu taˇ cawˬ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon nawˬ taˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ hpu taˇ oˇ ve nawˬ taˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ve yuˬ leh shu ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e leh, chaw 100 g'aˇ 1000 g'aˇ bon yaˇ hpehꞈ la law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ oˇ ve laꞈ shawˍ 10000 g'a k'oˆ law k'o, tawˇ pa haˉ te leh 10000 g'a k'oˆ law k'o, nawˬ kaꞈ 10000 g'a ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca te oˇ ve chi nawˬ taˇ piˇ a ve hpu htaꞈ te leh yawˇ yuˬ k'ai ve pa taw leh, hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh a, ngaˬ hui a G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, ngaˬ hui a G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ mvuhˇ leh miˬ leh maˍ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, tawˇ yaw maˇ haˆ leh shu paˇ awˬ k'o mawꞈ k'aw ngaˇ maˇ haˆ k'o, ngaˇ maˇ haˆ law k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve maˇ cawˬ le. Nawˬ kaˇ cawˬ law k'o kaˇ g'aꞈ k'ai. Nawˬ hpfuhˇ cawˬ law k'o hpfuhˇ taˇ piˇ. Nawˬ te caˍ te taw puiˉ law k'o k'ai leh te caˍ te taw piˇ. Shu ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ oˇ hk'e te law k'o hk'e leh nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui na g'a leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh oˇ ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ huiˉ ma te ve kanˉ oˇ ve maˇ mehˇ k'ai le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ e leh chi hk'e oˇ hk'e te mehˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ heˆ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ mui a leh bon lawˬ ceh tiˉ te ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh chi hk'e ceh ve awˬ chi dawˇ leh ngaˬ hui nyi ma ca luˬ chehˇ law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ bon lawˬ ve nyi ma cawˬ leh nawˬ bon lawˬ gaˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ law k'o, bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ bon hk'a dehꞈ lawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve, nawˬ te leh nyi ma sha ve, nawˬ te leh ha lehˬ ve, nawˬ te leh nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ yaꞈ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw chi ve heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw maˇ awˬ ve nyi ma i chehˇ ve yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh k'oˆ leh shu aꞈ ca tehˆ leh shu hk'e le maˇ heˆ, shu hk'e le maˇ hpehꞈ, shu hk'e le maˇ cheuˬ, shu hk'e le maˇ k'ai puiˉ maˇ te puiˉ k'oˆ leh nyi ma luˬ nyi ma i chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ chi ma ma tehˬ laˇ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ pehˆ e tuˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ tuˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ nawˬ shu hk'e le tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ, nawˬ shu hk'e le maˇ cheuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ na g'a leh, nawˬ te gaˇ ve nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Nyi ma taˇ i le. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ yaꞈ cawˬ laˇ leh hk'aˬ yaꞈ teˇ maˬ ceh ca g'awˆ baˬ, hk'aˬ yaꞈ cawˬ laˇ leh hk'aˬ yaꞈ htaˇ hk'aˬ yaꞈ hk'aw ca g'awˆ keu piˇ ve kaꞈ, chi hk'e le ve ngaˬ te tuˬ mehˆ ne le pehˆ jaˇ, chi hk'e le ve shu kaꞈ te piˇ ne k'oˆ leh hk'e te baˬ ve aꞈ kehˉ awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ mawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ te ve awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'o, chi pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law leh hpanˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ leh te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve, shu aꞈ ca tehˆ leh nyi ma i tuˬ maˇ heˆ. Shu aꞈ ca tehˆ leh nyi ma luˬ leh maˇ te ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ to leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo a yiˇ yuˬ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha lehˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lehˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ hui maˇ, G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te pehˆ chehˇ-aw laˇ, k'awꞈ te yawˇ chehˇ laˇ, k'awꞈ te i chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi taw taw a yiˇ uiˍ ve tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui a shawˍ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ca tehˆ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teh chehˇ ve kanˉ ca tehˆ leh, ngaˬ hui nyi ma luˬ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ jaw k'ai ve k'ai ve taˇ te. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpeuꞈ maw laˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha beuˆ laˇ ve tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, yaꞈ nyi shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh G'uiˬsha ve kanˉ oˇ ve uiˍ la mvuh la tuˬ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma cawˬ ve le liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma cawˬ ve le bon lawˬ gaˇ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma cawˬ ve le shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ ca hkanˍ ca te leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ k'o shu chi hk'e k'oˆ hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw g'awˬ yaꞈ taw g'awˬ beuꞈ leh nyi ma g'awˬ luˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te le, nawˬ hui tiˉ te loˍ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e te hpehˇ baˬ chehˇ law k'o kaꞈ, oˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui shawˍ baˬ shawˍ teh chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shu g'uˇ suhˍ tawˆ la ve te hpiˆ te yaꞈ e ve k'oˆ ve, k'oˆ yaꞈ e ve, yaw yaꞈ e ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ chi awˬ hk'e leh haˆ jaˇ ve k'o, shu chi ma tawˆ la maˇ haˆ, nawˬ tawˆ la haˆ ve le. Meuˇ a leh shu a k'awꞈ g'uiˬ ve, shu te yaꞈ leh g'uiˬ chehˇ ve chi, chi hk'e law law k'awꞈ te g'uiˬ cawˇ ve k'o, nyi ma le. Nyi ma maˇ te puiˉ k'o tawˆ la hoꞈ chaw haˆ-oˬ ve yoˬ. Awˬ hk'e leh meuˇ a leh tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve shu a k'awꞈ g'uiˬ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ a yuˬ le shu g'aˇ hteꞈ g'uiˬ cawˇ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teh laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na g'a leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a tuˬ, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ ca tehˆ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw leuˆ yuˬ, vuiˬ yuˬ, pa yuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ cawˇ caˇ leh te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ to nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh taˍ laˇ leh nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ law ve awˬ ceuˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hpeuꞈ maw laˇ-oˬ. Nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ dawˇ law taˍ ve hk'e le ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ pon laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve, caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh chi pon ha pon yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˇ g'a ve, dawˇ g'a kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ ti nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ bon te puiˉ te g'a tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ leh gaˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shiˍ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ hk'a leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.